see töötab ju väga hästi. See nüüd kuu aega põleb siin väga. Päris punane on see. Töötab ikka, 72. aastal tehtud. Aga ikka sebib. No, ütleme, et natukene roosat siit iskub. No. Mõtke vilge jõhvikas, kõigil on näod tuunud ka. No sa, hästi läheb puude peale siin. Oi kui ilus! Pole paha. Lennukid maanduvad maha selle kohe. Vaatsin, see on vist radari. Maandumis radar. Oho, vahepeal viskab mingi klimpi. Jah, tükki tõmmand. Sina see kellelegi maie panna. Oi, plaad. Mä mi parantaa. Mutsi